Najlepsza grupa? Oczywiście 25. Jesteś tuż obok mnie, każdy dzień. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. Dla mnie są studia i noc ciemno. Wspierasz mnie, chronisz mnie, swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie, każdy dzień. Pana, Ty wyciągasz do mnie ręce. Gdy mi ciężko, Ty oddalasz mocno znak. Twą obecność